näiteks siis , kui ma loen enda projekti mingi perekonna ja sellele perekonnale ei ole mul defineeritud tüübi kataloogi faili , siis ma saan kõik alamtüübid enda projekti sisse , klikkides nupul Load Family , otsin üles endale meelepärase perekonna ja võtan Open . kui ma vaatan projekti brauseris vastavat sektsiooni , kuhu ma selle sisse tõin , M Townlight Spot , siis ma näen , et mulle toodi kokku 6 erinevat tüüpi . kuid samas sellesse projekti ma võib-olla vajan ainult 1-2 erinevat tüüpi , mistõttu küll loon need erinevad tüübid selle ühe ja sama perekonna sees , kuid ma tahan seda vabadust , et kui ma selle laen nüüd enda projekti , saaksin ma siiski valida , milliseid ma sellest nimekirjast soovin laadida ja seeläbi siis vähendada oluliselt ebaolulise info mahtu enda projektis . Selleks ma peangi looma tüübi kataloogi faili . Kuidas ma seda teen ? Ma avan kõigepealt sellesama perekonna faili , mille ma eelnevalt laadisin enda projekti . Nüüd siin ma lähen Home paani peale ja klikin Family Types . Family Types kuvab mul ühelt poolt kõik need 6 erinevat tüüpi , mis selles perekonnas eksisteerivad ning lisaks ka siis vastavad parameetrid , mis on nüüd määratud vastavalt sellele , millise tüübi ma valin . Teeme näiteks sellise näite , kus ongi mul vabadus valida 2 parameetri järgi , milliseid perekonnatüüpe ma tahan sisse laadida . Üheks parameetriks on voldid , siin ma näen , et selle tüübi juures on näiteks 120, mõne teise juures on see siis teine , ja lisaks siis ka nurka , case angle , mis siis siin on 60 kraadi , aga samas mõne teise juures on ta siis 75 või 90. Tüübi kataloogi loomiseks ma avan näiteks tabelarvutusprogrammi , kasutan seekord siis Excelit ja see info on mulle juba siia eelnevalt ära kirjutatud , aga räägime siis selle lahti . Tüübi kataloogi võib vaadata siis veeru kaupa . Esimeses veerus on mul alati selle perekonna sees oleva tüübi nimetus . Selle tüübi nimetuse ma saan siis siit hüpikmenüüst näiteks . Seejärel järgmistes veergudes ma esitan juba infot , mille kaudu ma soovin perekonna laadimise hetkel valida , millised tüübid minu projekti tulevad , sest ta ei ole mitte mingisugust mõtet , et ma hakkan kõiki tüüpe sellest dialoogist nüüd siia Exceli tabelite veergudesse kandma , vaid ainult need , mis on olulised . Ja olen valinudki need , just need 2, üks siis nurk ja teine voldid , ja paneme siis tähele , et veeru pealkirjas väises tuleb esitada selle nimetus väga rangete reeglite järgi . Kõigepealt esimese sõnana ma kasutan parameetri nimetust , case angle , seda ma näen siis ka siin , case angle . Nüüd see parameeter kuulub mingisugusesse gruppi , seda ma näen modify nupu alt . Nüüd tegemist on mingisuguse tüübi parameetriga , seda konkreetset tüüpi ma näen , kui ma valin selle rea ja näiteks klikin nupul modify . Siin ma näen , et type of parameter on angle . Järgmisena lähebki siia päisesse kõigepealt 2 trellide märki ja siis sõna angle . Ja järgmisena on siis veel ühikud , jällegi 2 trellimärki ja nurka me SI ühikusüsteemis vaatame siis degrees . Täpselt sama siis tuleb teha ka ülejäänud parameetritega , meil ainult üks veel neil ongi . Kõigepealt siis parameetri nimetus , ballast voltage , see on jällegi leitav siit samast dialoogist , ballast voltage . Vaatan modify kaudu parameetri tüüpi , see on electrical potential . Nüüd paneme tähele siin seda , et see koosneb 2 sõnast , vahel on tühik , kuid kui ma kirjutan seda nüüd siia päisesse , siis mul tühikut ei tohi olla ja ma kasutan selleks siis alakriipsu . Nii et electrical alakriips potential , jällegi 2 trelli ja ühikud ise , volts . Seejärel ma salvestan selle faili , võin salvestada selle siis tabelarvutusprogrammi formaadis , aga olulisem on nüüd see , et ma salvestan selle lisaks ka seiväes CSV komma delimited failina . Klik sellel ja salvestan esialgu selle sama nimetusega , mis ka Exceli fail , save . Nüüd mind hoiatatakse muidugi selles , et kas ma tõesti soovin seda teksti failina salvestada , sellele vastan okei ja kas ma soovin nüüd Excelis kuvada ka seda formaati , just siin ma vastan no ja Canceliga dialoogist välja . Nüüd kui ma vaatan Windows Explorerit , siis ma näen , et minu fail on siin täiesti olemas , vaikimisi nimetus familytype.csv . Järgmine ülesanne on see fail ümber nimetada txt laiendiga failiks . Selleks ma teen parema klõpsu ja võtan rename , panen laiendiks txt ja muudan ära ka nüüd selle faili nimetuse . See faili nimetus peab olema täpselt sama , mis ka siis perekonna nimetus ja need peavad asuma ühes ja samas kataloogis . Windows nüüd hoiatab mind , et kas ma tahan kindlasti faili tüüpi ära muuta , panen yes . Nüüd Excelist võin ma välja minna , ei soovi üle salvestada ja nüüd on mul 2 sama nimega faili , ent erinevate laienditega ühes ja samas kataloogis täiesti olemas . Kui ma nüüd vaatan seda tekstifaili sisu , siis on siin info mul eraldatud siis kooloniga ja vastavad siis tulpade pealkirjad ja väärtused . Nüüd järgmiseks sammuks ongi
jäänud testida, kas see meil ka töötab. Teen selle akna väikseks, panen parameetrite redigeerimise aknad kinni, panen ka vastava perekonna faili kinni ja seejärel, olles kuskil tühjas või olemasolevas projektis, kontrollin, et mul seda perekonda siin täies mahus olemas ei ole, vajadusel siis parem klõps ja delete. Ja seejärel kasutan nuppu Load Family, lähen asukohta, kus mul eksisteerib nii perekonna fail kui ka siis see vastav tekstifail. Kui ma nüüd valin selle perekonna faili, klikin Open, siis Revit saab aru, et selle failiga on kaasas ka tüübi kataloog ja kuvab mulle selle info siis siin nüüd ilusti valikutena. Ja ma saan kas siis näiteks kontroklahvi all hoides valida erinevad tüübid, mis mind huvitavad või valin siis näiteks mingi konkreetse parameetri järgi, et kõik 75 graadised või hoopis jällegi kõik 120 voltised. Ma valin näiteks ühe ainult, klikin OK ja minu projekti tuuaksegi kuue erineva tüübi asemel nüüd ainult see üks ja oluline. Nüüd seda tüübi kataloogi valikut näidatakse just siis, kui ma kasutan Insert paani pealt Load Family nuppu. Kui ma aga mingil hetkel peaks soovima ümber muuta või laadida siis ka teisi tüüpe, siis ma võin teha projekti brauseris selle vastava perekonna peal parema klõpsu ja öelda Reload. Ja sellisel juhul ma saan valida uuesti selle vastava perekonna faili, klikin Open ja lastakse mul ka uuesti valida, milliseid tüüpe ma tahan sisse tuua oma projekti. Ja vastavalt sellele see nimekiri siin ka täieneb. Nüüd lisaks sellele, et me teeme selle tüübi kataloogi faili käsitsi valmis, on põhimõtteliselt võimalik luua seda ka Revitis märksa lihtsamalt. Selleks ma avan mind huvitava perekonna faili. Ma teen seda meelega siis teises asukohas, kus mul seda faili ei eksisteeri. Teksti faili, klikin Open ja seejärel Application menüüst teen kliki ja mul on valik Export all Export Family Types ja Revit automaatselt viib mind sinna kataloogi, kus mul see vastav avatud perekonna fail asub ja automaatselt pakub mulle ka selle perekonna nimetusega sama faili nimetust, plus siis veel see, et tal on õige laiem txt. Minul jääb lihtsalt üle klikida nupul Save. Samas, ma nüüd vaatan seda eksportatud faili txt-d, siis selle sisust arusaamine on üsna keerukas, sellepärast, et sisaldab automaatselt kõiki tüübi parameetrid, mis see konkreetne perekond sisaldab. Kui ma lähen nüüd ja proovin seda oma projekti laadida, panen perekonna faili kinni, kustutan olemasoleva jällegi siit eest ära, võtan Load Family, desktopi peal on ta, ja see on nüüd see fail, kus siis asub meil ka Revitist eksportitud tekstifail, klikin Open, ja see tüübi valik toimib suurepäraselt. Aga pangem siis tähele seda, et meil on selline pikk ja lohisev nimekiri kõikidest parameetritest, mis tõttu mul võib selle õige ja vajaliku parameetri üles leidmine, mille abil ma tahan siis filtreerida, importi, võtta oma jagu aega. Ja sellepärast ongi selline lihtne Exceli tabel export teksti faili mõneti selgem viis tüübi kataloogi luua. Kuid olgu teiselt poolt mainitud see, et läbi selle automaatse ekspordi ma võin saada tekinud probleemist näiteks jagu, et kui mul mingi tüübi kataloogi dialoogi ei avata ja Revit ütleb mulle vea teateid, et ma oskaksin siis üles leida selle vea, sest see variant töötab alati ja siin ma näen siis ka, kuidas tuleb mingi parameeter kirjutada selleks, et ta oleks õigesti kirjutatud. Nii et veel kord, mõlemad variandid on kasutatavad, ühel on ühed eelised, teised on teised eelised, et eks valik üle otsustad nüüd sina ise. Revitis nüüd mitte kõik parameetrid ei ole otseselt seotud geomeetriga. Mõned parameetrid on kasutusel selleks, et näiteks tekitada lisa geomeetriat või siis mingisuguseid seoseid. Ja selleks kasutatakse juba valemil põhinevaid parameetrid. Näiteks võib tuua olukorra, kus läbimõõdu parameetrit vajatakse. Revit mõõdistab seda ainult ringiraadiusena, seega diameetri parameeter tuleb luua valemi kaudu. Näiteks on mul siin siis ühe venttoru kaan ja sellel on selgelt näha, et siin on defineeritud mõõduline parameeter raadius. Kui ma peaksin soovima aga mõõdulist parameetrit diameeter, siis ma kasutaksin raadiust selleks, et arvutada välja läbimõõt. Näiteks lähen Family Types dialoogi, lisan siia ühe uue parameetri, add, panen sellele nimeks toru läbimõõt, valin disiplini, haavak, valin parameetri tüübi, takt size, okei, ja seejärel formula veerus võin kirjutada, et toru läbimõõt on kaks korda sulgudes siis selle toru raadiust. Ja siin siis kasutan vastavat parameetri nimetust, mille leian vastavalt realt, takt radius.
Enter ja ma näen, et minu toru läbimõõt saab koheselt siis vastavalt uue väärtuse arvutusliku väärtuse. Nüüd valemite juures on üheks lahedamaks võimaluseks ka see, et mul on võimalik muuta tegelikult parameetri väärtust, mis oma loomult on arvutuslik. Ehk siis ma võin kirjutada nüüd näiteks, et toru läbimõõt on 100, Enter ja ma näen automaatselt, et see raadiuse parameeter muudetakse ära hoopis minu eest, mis eelnevalt oli olemas. Lisaks sellele ma saan kasutada ka erinevaid matemaatilisi operaatoreid või boolean funktsioone. Mõistagi siis tuleb kasutada sulge õigesti, ka ühikuid, suur ja väike tähti, parameetrite nimetusi, selleks, et need valemid töötaksid. Ja juhul, kui ma teen vea, näiteks mingi parameetri kirjutamises ja enterit vajutan, siis Revit teavitab mind, et ta ei saa antud juhul sellest aru, et kontrolliga ma üle. Mis on nagu esmaseks kontrolliks, et tõesti see, mis ma siia kirjutan, ka kehtiks. Valemeid saab kasutada ka jah-ei parameetrite juures. Olgu, et ma kustutan selle toru läbimõõt siit hetkel ära, remove, yes, ja seejärel lisan ühe yes-no parameetri, add, common, yes-no, ja panen näiteks nimeks plast. Okei, mul on võimalik nüüd märkida ära, millal on see parameeter nii-öelda yes, jah tähenduses ja millal ei tähenduses. Ja see võib sõltuda mingist teisest parameetrist. Selleks ma lähen siis formula veergu ja kirjutan siia tingimuse, et näiteks kui toru pikkus on väiksem kui 1000, siis kasutatakse plastdetaili. Samas kõikidel muudel juhtudel siis see plastkastik ei ole valitud. Panen enter ja ma näen, et see kastik muutub halliks, mis siis tähendab seda, et seda väärtust juhitakse mingi muu parameetri poolt. Antud juhul on see takt lengs. Ja kui ma proovin nüüd siin seda testida, panen näiteks 1200, enter, siis ma näen tõepoolest, et sellest kastist kaob nüüd linnuk ära, sellepärast, et see väärtus on suurem kui 1000. Taastan esialgse väärtuse, 25, enter, tuleb see linnuk jälle siia asemele. Mul on võimalik siia kirjutada ka keerukamaid lauseid, näiteks panna mingi vahemik, alustades kirjega or ja võib-olla seejärel takt lengs on väiksem kui näiteks 500 ja teiselt poolt siis takt lengs on suurem kui 1500, siis sellisel juhul kehtib see tingimus kas siis, kui see väärtus on alla 500 või kui see väärtus on üle 1500. Kui ma panen siia vahepealse väärtuse, ehk näiteks nüüd 1000, siis sellest kastikesest kaob linnuken ära. No nii on näiteks võimalik mingeid standard suuruseid defineerida või siis märgistada ära, et tegemist on eri mõõduga ja sestap tuleb siis tähelepanu sellele juhtida, sest see võib olla kallim detail oluliselt. Panen esialgse väärtuse. Nüüd lisaks sellistele lihtsatele võrdlustele ma võin kasutada ka märksa keerukamaid loogilisi lauseid. Näiteks kui ma soovin kasutada if lauset, siis if lause tuleks üles kirjutada järgmisel kujul if ja sulgude sees on kõigepealt tingimus, seejärel tulemus ja seejärel vaikimisi tulemus. Ja see viimane väärtus, vaikimisi tulemus, antakse siis juhul, kui tingimus pole täidetud. Lisaks pane tähele, et sa võid kasutada tingimuse osas ka teisi parameetreid. Näiteks, kui sa soovid, et laiuse parameeter on mingitel tingimustel võrdne pikkuse parameetriga, siis sa võid kirjutada üles järgmise seose. If pikkus on suurem kui 600, kasutatakse väärtust pikkus ja teistel juhtudel on see 300 mm. Seega antud valem põhjustab selle, et laiuse parameeter on võrdne pikkuse parameeter, kui pikkus on suurem kui 600. Teistel juhtudel on laiuse parameeter 300. Oluline on ka juhtida tähelepanu sellele, et kui sa soovid mingi parameetri kaudu teisele parameetrile viidata, siis sa ei saa kasutada objekti parameetrit, instance parameetrit, valemis tüübi parameetri defineerimisel. No näiteks, kui ma vaatan takt lengs ja ütlen modify, siis tegemist on type tüübi parameetriga. Kui ma vaatan aga takt radius ja modify, siis tegemist on instance, ehk siis objekti parameetriga. Ja kui ma nüüd loon näiteks parameetri uuesti, mida me ka eelnevalt tegime, et toru läbimõõt haavak takt size, tegemist on siis tüübi parameetriga, mille ma loon, ja okei. Okay. Ja nüüd kirjutan siia valemi kasti uuesti selle sama valemi, et see on võrdne kaks korda sulgudes takt radius sulg kinni enter, siis ta arvutab selle mulle välja, ja? Et just kui kõik on korras. Aga samas niipea, kui ma püüan lisada uut parameetrit, add, mis tahes parameetrit, yes, no, siis Revit teatab mulle, et eelnevate parameetrite defineerimisel on tehtud viga, et tüübi parameetrit toru läbimõõt juhib objekti parameeter
meeter takt radius ja see ei ole lubatud. Ja seda veateadet kuvatakse ka siis, kui ma tahan siit dialoogist välja minna okeiga. Nii et Revit juhib veel kord tähelepanu tehtud vigadele. Nii et antud juhul ma võtan selle uuesti jälle ära siit remove, yes. Ja veel kord, sest valem oli seal sees, teavitas esmalt mind veateatega. Nüüd kui sa lood mõne perekonna, siis teatud parameetrid eksisteerivad seal juba vaikimisi. Need parameetrid on siis tarkvarasse kodeeritud, neid ei saa eemaldada. Ja neid parameetrid võid sa rahulikult kasutada, ilma et peaksid nagu enda kasutajapõhised parameetrid tekitama. Need parameetrid mõistagi sõltuvad sellest, millisesse kategooriasse sinu loodav perekond hakkab kuuluma. Ja näiteks kodeeritud parameetrid sektsioonis Identity Data on tüüpilised kodeeritud parameetrid komponentide perekondadele. Ja neid lisatakse ka süsteemi perekondadele, mis siis projektis eksisteerivad. Samas, mitte kõik parameetrid ei ole kuvatud siin Family Types dialoogis, mis siis ilmuvad Properties aknas. Ehk siis Properties akna näiteks Edit Type dialoog kuvab veel lisaks mingid parameetrid, mida me just kui siin dialoogis ei ole teinud, loonud ega näinud. Üheks selleks parameetriks on näiteks Type Mark. Ma ei näe seda siin, kui ma lähen siit OK-ga välja ja ütlen sellele Load into Project, OK, ja vaatan selle parameetreid Edit Type alt, siis ma näen, et siin eksisteerib parameetri nimetusega Type Mark, mida ma perekonna redigeerimise režiimis vastavast nimekirjast ei tuvastanud. Seda parameetrit näiteks kasutatakse tihti peale selleks, et seda komponenti mingi infoga tähistada või spetsitabelisse kanda. Kuna seda parameetrit ei eksisteeri perekonna failis, siis sa ei saa ka seda kasutada tüübi kataloogis, mida me vaatasime eelnevalt. Nüüd selleks, et sa seda ikkagi teha saaksid ja ilma, et sa peaksid looma uue kasutajapõhise parameetri, mis teeb seda sama, mida siis ka type mark, on võimalus, et sa nimetad oma tüübi kataloge type täpselt samamoodi, nagu sa kasutad ka type mark väärtust. Seeläbi saad sa tähistada või spetsitabelis kasutada tüübi parameetrit ja mitte enam type mark parameetrit. Nüüd lisaks eelnevalt kirjeldatud parameetrite tüüpidele eksisteerib ka parameeter nimetusega lookup table name. See parameeter eksisteerib mõnedes perekondades ja seda saab kasutada tabelile viitamisena, et sealt pärida näiteks mingid mõõdud. Need perekonnad, mis seda funksionaalsust kasutavad, on enamjaolt näiteks venttorud, kaablid ja erinevad toru komponendid. Kui sa installeerid Reviti, siis üsna laiapõhjaline lookup tabelite kogum installeeritakse ühes perekondadega. Need tabelid on kui CSV failid, üsna sarnased sellele, mida me vaatasime tüübi kataloogi juures. Ehk siis selle faili sisu pakub erinevaid võimalusi mingi perekonna mõõdutarvis. Nüüd neid tabeleid on võimalik luua lähtuvalt sellest, mida nõuab disaini koodeks või tootmise standardid, selleks, et komponentide graafiline esitus oleks täpne. Kui me võtame toru näite, siis torusid kuvatakse üldjuhul mingi üld läbimõõdu näol, mis tihti peale ei ole üldsegi mitte ei välisläbimõõt ega ka siseläbimõõt. Seda üld läbimõõtu või nominaalset läbimõõtu kasutatakse selleks, et identifitseerida selle suurus. Nüüd selleks otstarbeks, et mingile üld läbimõõdule seada vastavusse näiteks toru tegelik välisläbimõõt, saabki kasutada lookup tabeli funksionaalsust, kus siis seotakse ära omavahel nominaalne läbimõõt versus välisläbimõõt. Selleks, et see asi töötaks, peaks vastavas perekonnas olema viide sobivale teksti või siis CSV failile. Koht, kuhu need tabelid vaikimisi on salvestatud, leiad sa revit.ini failist. Selle faili leiad oma Revit kataloogist ja võid kasutada otsingut revit.ini enter. Ja seejärel, kui sa avad selle faili, siis selles faili sisus leiad sa rea lookup table location. Ma võin selle siit kopeerida, copy, panen selle faili kinni ja seejärel kasutan seda rada nüüd Windows Exploreris. Ja ma näen, et selles asukohas on kaks alam kataloogi, on kaablid, konduid ja on pipe torud. Kui ma vaatan näiteks pipe sektsiooni, siis on mul siin terve suur kari erinevaid CSV faile, mis siis kõik kirjeldavad mul mingid standardseid valikuid mingile parameetrile. Ja kui ma siit täiesti juhuslikult mõne valin, siis see formaat on sarnane sellele, mida me vaatasime tüübi kataloogide juures. On parameetrid ja on erinevad parameetrite väärtused. Nüüd kui sa ise soovid muuta seda viidet mingile tekstifailile või CSV failile perekonna sees, siis sa ei pea sisse trükkima kogu aadressi. Vajalik on ainult faili nimi ja laiend sisestada. Kuid tähele tuleb panna seda, et faili nimele sa siiski viitad
kasutades selle faili tegeliku nimetuse suur-väiketähti. Näiteks kui ma soovin vaadata mõnda perekonda, kus on toodud see link vastavale failile, näiteks püüan leida selle esimese, open, metric library, pipe, open. Ja kui ma nüüd klikin jällegi family types nupul, suurem seda dialoogi näiteks natuke, siis ma näen, et paljud mõõdulised parameetrid viitavad nüüd teksti failile. Ja see teksti fail ongi siis vastav teksti fail, mida ma eelnevalt näitasin. Kui ma teen selle teksti nüüd natuke suuremaks siia ekraanile, siis ma näen, mis moodi tuleb see üles kirjutada selleks, et viide töötaks. Nii et kui lühidalt lahti kirjutada selle esitatud valemi sisu, siis meid huvitab antud juhul siis seina paksusena väärtus, mis leitakse tabeli veerust VTHK, wall thickness lühendatult, ehk siis selline veerg tõepoolest meie vastavas tabelis ka eksisteerib. Ja seda väärtust otsitakse siis omakorda nüüd lähtuvalt toru nominaalsest läbimõõdust, nominal diameter. Nii et kui sellest tabelist leitakse vastav läbimõõd, siin on ta esimeses veerus kohe, siis antakse tulemusena just vastava rea seinapaksuse väärtus. Kui seda aga ei leita tabelist, siis kasutatakse vastavat valemit, et see arvutada. Nüüd lisainfot perekondades olevate parameetrite kohta ja töötamist nendega leiad sa ka järgmiselt veebilehelt, mistõttu tasub sinna kindlasti vaadata iseseisvalt uurida, et erinevate näidete baasil oskaksid paremini parameetreid defineerida. Meiega liigume nüüd jagatud parameetrite juurde.